Mana apa jawab Nabi Musa? Jangan Nabi Musa lah mencegah mati jual, enak dan dunia ya takut sudah. Dan tidak lawas lagi apa? Jadi ada yang takut Nabi Musa itu orang keluar aja ada. Cuma lagunya benar keluar. Jadi kita banyak mendengar kisah yang sejauh kita aja ya. Orang-orang yang anak mati itu betapa jam pukul berapa sudah. Nah, pukul 1 siap akan tikar, siap akan balas memasak. Kena pukul 5 banyak pulang di alam tahun hari. Lawan anak dua barang rami dengan anak dua coba karena sudah ada kabar bahwa pukul 5 jaga mati. Nah, kenapa jadi berami-rami itu? Para anak orang yang atuju lawan Tuhan, orang yang cinta lawan Tuhan bisa mati. Karena mati itu jujuran atau mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'idha alima annal mauta sababul liqa' imza'aja qalbuhu ilaihi. Apabila sudah ada di sisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Ia di dalam kitab tasawuf orang-orang muhibbin yatafiruna liqa Allah fi kulli nafasin. Orang yang cinta lawan Allah menghadang-hadang, menunggu-nunggu, menanti-nanti tiap nafas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala. Jadi nafas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk nafas selangkah pulang, keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap nafas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya setiap bernafas kegembiraan hatinya itu meningkat. Itu kalau kusang sudah hilang dari hati. Sudah kada dari hati. Orang yang kusang itu kada ada rukun iman yang keenam. Wabil qadari khairihi. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya orang yang cinta ini kadang pernah tetap bertambah terus, bertambah. Nah ini pengerasaan bukan dirasakan kepada semuanya orang kada. Orang-orangnya yang merasakan. Walam yakun lahu mahbubun ghairuh hatta yaltafita ilaihi. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluhu. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'ai Allah marzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribu ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada setiap dan cinta kepada siapapun yang mencintai dan setia, dan cinta lawan amal-amal yang menampilkan ulun kepada cinta akan sempian, dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sempian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu yang dingin waktu musim panas dan sedang haus melala. Ini doa
Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, di antaranya bahwa makom cinta itu kada tawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan yang cinta, lawan yang itu minta. Sebab ulun kada bisin itu kada bisin. Apabila pian kirimi dapat ulun tahu ulun cinta dia. Mungkin kada memberi ulun cinta dia, tetap ulun kada tahu ulun cinta dia. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Yang kedua, yaitu mengutamakan Allah dari yang lainnya. Seperti rahat haus, banyunya banyu es niur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es niur. Itu tadi. Kan kita biasa selalu katuju es niur itu, belum melihat es niur hanya mendengar kisahnya aja sudah ada ingat bagi Tuhan. Nang terbayang di utak itu eselon utang sudah nang bisa ada apa itu kita bujur kata. Nah jadi kita tuh tahu ukuran kita, tahu bagaimana ukurannya itu. Kalau orang nang cinta lawan Tuhan, matanya tak eska kemana tetap tambus kayak yang halwa di rumah. Kenapa? Karena orang yang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu dibintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya ke hatinya, lalu pada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana. Di mana-mana ada. Lihat saja manusia ikan. Saja rupa manusia mesti ada pintangan yang bagus. Bajar giginya ompong, cuma hidungnya mancung. Mesti ada bagusnya itu, mesti ada manusia itu. Karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bahjar orangnya penyarikan benar, tapi kalau ini berulah pecal, saling nyamanan pecalnya. Nah, ada juga keistimewaan kelebihan. Minta Bahjar kalau dilihat rupanya pada kawan tukang dilihat, tapi kalau terdengar suaranya tercabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun min tara. Kasidah kalau tasma'u bil mu'aidi khairun min tara. Mendengar suaranya lebih enak daripada melihat orangnya, karena orangnya kada menarik-narik kalau tapi suaranya tetap bagus-bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah yang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah. Ada makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin. Sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin, balain. Salma lawan zakirin, lawan mazkurin, balain. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihin, lain. Ada orang yang sembahyang ingin menyembah Allah. Ada orang yang sembahyang memandang Tuhan yang menyembahyang akannya. Berbalik pandangan. Apabila sudah sampai makom kepada Tuhan yang menyembahkan, maka pada datang imannya itu ada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Amin sudah kita umur sudah berapa?
Kada kawa cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada orang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, hendak diisi setruk atau sirup, harus airnya itu dibuang. Hanya tawa membuat setruk, muninya sudah penuh, dibuat di setruk, guguran keluarnya, jadi harus dikurang. Dibuangi. Parrir qalbah al-aghyar namlahu bil ma'arif wal asrar. Kita ikat. Nah, oleh sebab itu kita itu disuruh artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu jelas kita kada kau menyendiri, mesti berkawal. Nang nyata kawal kita guru kita dulu. Lawan kawal lain. Artinya mukalah waktu menuntut ilmu. Tapi waktu sudah kita makom nang kedua habis mengamalkan ilmu tadi, ini ada kawal lagi bakal kawalan. Mun bakal kawalan, kada kawal ya bujur kada. Apabila bakal kawalan, nah pegawian bapak pan aja nang ini kada baca dalail, nang ini kada baca salawat sama. Jadi kita ini apakah masih menuntut ilmu, apakah sudah ilmu ini ada, tapi kita masuk ke makom abid. Sesudah makom abid naik ke makom muhim. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab al-ulama idza alimu amilu wa idza amilu syaghalu wa idza syaghalu faqadu wa idza faqadu tulibu wa idza tulibu harabu fasirru ilallah. Pertama manusia menuntut ilmu, lalu diberi bekal ulama. Sudah dapat bekal ulama, sibuk mengamalkan ilmunya. Kada kau bergaul lagi. Apabila ini kada kau bergaul lagi karena ini ada di siwiritan, dicari orang. Banyak yang bergaul dicari orang. Apabila orang mencari benar lawannya, inya balik. Maksudnya inya malah bersembunyi. Karena mengamalkan ayat fafirru ilallah. Itu nang sebenar-benarnya warasatul anbiya. Waja'a Arabiyun ila Nabi sallallahu faqala ya Rasulullah mata sa'atu wala ma'atat laha faqala ma'adatu laha katsira salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah faqala Rasulullah al-mar'u ma'a man ahab. Qala Anasun fama ra'aitul muslimin farihu bi syai'in ba'dal Islam farahum bidzalik. Datang seorang Badawi, artinya Arab nang di desa, orang dusun. Datang kepada Rasulullah SAW, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat? Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat? Jawabnya, ulun pun sembahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler,
Tetapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun, ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mendengar hadis ini gembira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gembira kecuali sesudah mendengar almarhum aman ahad. Timbullah perkataan orang tua-tua kita bahari, kada usah aja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa yang dicintai, itulah awalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam, nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sembahyang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan mang ikam ingatakan itu. Nah, lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasakan karena sudah mendapat penentuan almarhum ma'aman ahad. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, la wa illam ya'mal bi amalih, wa illam ya'mal, si muhib ini bi amalihi bi amalil mahbub tadi. Mun kita hendak beramal menuruti Nabi Muhammad kawalah awakan kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi sanggup pak? Yuk, baca tengah bulan menabuk parit, kada denang dimakan, tahankah demi untuk menjaga Islam? Cuma walau kita tadi kada kawan menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan Allah di mana dengan wasitah Rasulullah. Ini mahajatakan tapakur ini. Nah, tapakur itu mahajatakan kita tuh menyendiri. Kamu hendak tahu bahwa tapakur itu ma'amalakannya menyendiri. Coba biar waktu di Jamban Serongonan, umana ngarang ngalamun, ya Allah nyamannya. Ya kada ada. Nah, ini waktu Serongonan, bahna kata lagi. Apalagi ujar orang-orang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu nang umpat lawan kita itu aman. Adapun 3 macam itu bertinggal. Ulah warga ada umpat masuk dalam kubur, banyak mengantar bulikan, ya kalau harta diwaris orang, ada umpat ke dalam kubur juga, ya kalau dibawalah dalam kubur, ada peti besi, ketinggalnya. Ulah warga bulikan, harta mintu juga. Limbah itu nang tinggal cuma amalnya, jadi 2 nang boleh, 1 nang mengikuti. Amal ini kita bagi 2.
amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pembela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini minto kita ini patuh bagaul, iya kalau patuh kalau bagaul. Nah, patuh kalau berduit. Waktu dikubur duit kadada lagi, takawalan kadada lagi, saromonan kayak apa rasanya. Lamun kada dilatih dulu, kada dilatih menyendiri ini kada dilatih, sakit banar dalam kubur. Tapi kalau sudah ada latihannya sejam kah sehari semalaman menyendiri, 2 jam kah apalagi 10 jam serongonan aja, itu sudah dilatih menyerongon itu, apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul, itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat uzlahnya itu berumuran. Jadi kalau bisa berkawanan, kalau bisa banyak habis mengajar balik ke rumah. Balik ke rumah mengambil pulpen, mengarah pulang. Kenapa kan ditulis khutbah? Kenapa kan tidak dibacakan? Ada bisa nang nenek rono sabe non itu nang pas kemari ba. Kalau bisa. Pinanya aja pina nang artinya apa? Siang malam pas anu babacaan tuh bagaul artinya Pak. Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan hisnun hasin. Selain daripada uzlah, disitulah anu pagar nang paling apa? Pagar nang paling kuat. Nah. Almarhum Guru Haji Husin Ali, ya kan? Orang mati, sidin baca Quran aja di rumah. Dihadiahkan lawan yang mati kali. Malawat Pak, tak ada umpan. Sampai bini guru ibad mati, sidin kada melawat. Lalu sidin menelepon, mulai daripada ajasan arwah, ajasan intan mana dua senang hatinya mak, unda malawat bini nyawa sambil berpender-pender di kubur. Lawan unda di rumah balampah olehan 3 jus gasan bini nyawa umahnya si Muhammad. Mana dua senang nyawa. Terima kasih benar kau sini. Nah, bini nyawa Pak, unda manjur ke kubur. Lalu unda bapak penderan di kubur, bini nyawa nang mati nih. Lawan unda kada terlihat di kubur, tapi unda kirimi Quran 2 hatam, mana 2 senang. Nah ini betul apabila orang tahu kada nyalahkan unda, nang kada tahu ngarang gin kada tahu. Emangnya di bulan ada jok lah. Arwah Habib Abu Bakar Gersek nang kada berdapat manusia berapa puluh tahun, ada nang madahkan 35 uzlahnya atau halwatnya 35 tahun. Menjangan Habib Abu Bakar, Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi, muridnya Habib Ali Ali Fatih Manu Siwon. Nah ini nang datang menataki kuku, menataki rambut, menyuruh keluar menghadap makhluk, hanyar keluar. Datangnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi ke Gersek,
Ya kan? Di rumah ada juga Habib Muhammad bin Idrus. Nah, itu. Jadi nang mana nang iyanya nang merisi kukun itu kah? Nang di rumah ini kan? Bisa ada di mana-mana kayak itu hajar. Mun ini kan ada bingung lagi. Mun ada orang main tinju, ada nang bisi TV, antena parabol, di mana-mana ada aja. Kalau orang main tinju itu di sini ada, sini ada, sini ada. Jadi kada bingung lagi ini. Itu tandanya Tuhan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nang kudrat Tuhan itu artinya kada ada batasnya. Innahu ala ma yasha'u. Apabila sidin menghendaki, sidin kuasa, ta'alluq iradat Tuhan kudrat, iya kalau taksir kada. Taksir